Suur käbi uuris ennast igast küljest. Ta tahtis teada, kas ta on terveks jäänud pärast seda, kui ta oli kuuse ladvast oja kaldale maandunud. Ta vaatas üles ja nägi, et teekond kukkumiseks ei paistagi nii pikk, kui see paistis seal üleval olles. Juba tuligi suure hooga ülevalt teine väike käbi ja maandus õnnelikult suure käbi kõrvale. Näed, ei olnud üldse hirmus see õhulend, ütles suur käbi tunnustavalt. Midagi hullu tõesti ei olnud, vastas väike käbi, samal ajal ennast õnnelikuna tundes, et oli sellise julgustüki ette võtnud. Kuuse otsas õnnelikult sõpradena kõrvuti rippunud, tuult ja päikest nautinud käbid olid nüüd täiesti uues ümbruskonnas. Nende kõrval vulises kiire vooluga oja. Maapind oli sambla ning okstega kaetud. Kuid siin ei saanud niimoodi lõbusalt tuule käes kiikuda, nagu seda sai teha üleval ladvas. Küll oleks vahva mööda oja rändama minna, arvas suur käbi. Liugleme lainetes edasi ja uurime maailma. Vahepeal teeme kalda ääres peatuse ning puhkame ja siis rändame jälle edasi. Ma ei tea, kas ma just väga ujuda oskan, kahtles korraks väike käbi. Aga mis seal käänaku taga on, seda ma tahaksin juba praegu teada saada. Vesi kannab meid edasi. Meil pole vaja muud teha, kui õiget kurssi hoida, naljatles suur käbi. Aga kui me tee peal teineteist silmist kaotame, kuidas me siis jälle kokku saame? Küsis korraga väike käbi nõutult. Siis otsime seni, kuni leiame. Peatume ja küsime möödaminejatelt, kaldal olijatelt ja õhus lendajatelt. Oli suurel käbil kindel vastus olemas. Nad olid oma lennukatest mõtetest suures vaimustuses. Maailmas koos rändamine tekitas neis õhinat ja ootusrõõmu. Mõni tund hiljem maandus omavahel jutustava kahe sõbra lähedale veel üks käbi. See oli kissitavate silmadega ning kõvera kujuga hiigelkäbi. Ta maandus otsapidi samblasse, nii et jäi peaaegu püsti seisma. Hiigelkäbi teadis suurt ja väikest käbi väga hästi. Üleval ladvas rippus ta otse nende kohal ja talle meeldis neid tuule käes tõugata. See pakkus talle veidrat lõbu ning võimalust väljendada oma salajast pahameelt, sest talle ei meeldinud, et tema lähedal sellised kaks sõbrustavat käbi ripuvad. Teevad seal kõike ainult kahekesi koos ning ei oska hinnata ega märgata teda kui suurt ja uhket käbi. Jälle teie siin, turtsatas hiigelkäbi suurele ja väiksele käbile kohe pärast maandumist. See siin on nüüd minu territoorium, täpselt nii nagu üleval ladvas ja teie astuge siit minema. Siin võivad kõik olla, kes soovivad ja meie peame siin nii kaua olema, kuni meil õnnestub vette minna ja edasi rännata, ütles kaitsva hoiaku võtnud suur käbi. Me ei ole sulle midagi halba teinud. Miks sa kogu aeg meiega nii kuri oled? Lisas väike käbi. Mina? Kuri? Te hakkake juba heaga kohe vette minema, väikesed saamatud junnid. Minule ei ole teid siia vaja. Varsti maanduvad siia minu sõbrad ja siis läheb teil siin väga ebamugavaks. Mingeid sõpru hiigelkäbil tegelikult ei olnud. Aga ta tahtis suure ja väikese käbi ees poseerida ja suurustada
ning näidata oma jõudu ja üleolekut. Hiigelkäbi oli arvamusel, et ta on suur ja võimas käbi. Ta uskus, et tema kõver kuju annab talle uhke väljanägemise ning see tõstab ta ülejäänutest peajagu kõrgemale. Selliselt siis väljendas ta iga päev oma üleolekut ja pahameelt. Ta arvas, et temast väiksemad käbid on ainult põlgamist väärt. Mjau, kuuldus ühel päeval lähedal seisvate puude vahelt. Hetk hiljem ilmus sealt nähtavale suur kollane kass, kes kõrgel ja tähtsal sammul edasi astus. Vahepeal peatus ta mõnda oksa või vart nuusutama ning ümbrust uurima. Natukese aja pärast jõudis kass oja äärde ning jäi seisma päris käbide lähedal. Märgates suurt ja väikest käbi, läks ta nende juurde ja hakkas neid nuusutama. Järsku lõi ta käpaga suurt käbi, mis nüüd väikesest käbist eemale veeres. Kass hakkas suure käbiga mängima, nagu oleks lõngakera tema käppade vahele sattunud. Lükkas teda käpaga mööda sammalt edasi ja tagasi ning korraga lõi osava löögiga otse ojja. Vaatas siis hetkeks vette kukkunud käbi ja astus edasi. Vette kukkudes hakkas suur käbi kiire vooluga kohe edasi liikuma. Kuhu sa lähed? Hüüdis väike käbi ehmunult, nähes eemalduvat sõpra. Hüppa kohe vette, hüüdis suur käbi. Kiiresti, enne kui ma juba liiga kaugel olen. Oota mind, hüüdis väike käbi. Ära mine ilma minuta. Hüppa kohe vette, kas kuuled? Hüüdis vooluga üha kaugemale kanduv suur käbi. Oota, hüüdis väike käbi täiesti jõust. Ära jäta mind siia üksinda. Me pidime ju koos minema. Tema hääles oli segadus. Ta teadis väga hästi, et ta ei oska vette hüpata. Ta kuulis, kuidas suur käbi veel meeleheitlikult midagi hüüdis, kuid see tuli juba liiga kaugelt. Väikest käbi haaras hirm. Ta puhkes nutma. Ta oli meeleheitel ega teadnud nüüd, mida teha. Kuulis väike käbi eemalt kostvat parastavat naeru. Kus nüüd su maailma rändurist sõber siis on kah juba? Mõnes suures linnas või ookeanis? Vaata, et sa siit ise ka tänase päeva jooksul kaod. Mul ei ole sinusugust hädahunnikut siia vaja, parastas eemalt upsakalt püsti seisev hiigelkäbi. Väike käbi oli nii õnnetu, et ta ei kuulnudki enam, kuidas hiigelkäbi tema suunas oma õelusi lennutab. Suutmata ennast kuidagi koguda, vajus ta lõpuks sügavale oma mõtetesse. Hiigelkäbi tänitas nüüd väikese käbi kallal iga päev, kuid väike käbi ei teinud temast välja. Ta oli selleks liiga kurb ning temas võimutses ükskõiksus. Ta oleks tahtnud ainult oma sõbraga koos olla. Väike käbi tahtis oma sõbraga mööda oja rännata. Just nii, nagu nad olid kord koos unistanud. Ta mõtles sellest iga päev, kuid aja möödudes süvenes temas ainult lootusetus. Ühel päeval tõusis lõikavalt ulguv tuul. Lõpuks muutus see nii valjuks, et püsti seisvat hiigelkäbi ettepoole kallutas. Nüüd oli ta oma tigedate silmadega väiksele käbile veelgi lähemal. Väike käbi ärkas ühel hommikul selle peale, et ta hääletut näpistavat kargust tundis. Ta nägi,
kuidas ta ise ja kogu maapind sillerdava ning hõbedase kihiga kaetud olid. Ainult kollased ja punased lehed, mis hooletult ja tasaselt langesid, andsid ümbritsevale vaikusele meeleolu ja värvid. Varsti sajab siia paks lumi, siis ei paista sa selle seest välja ja ma ei pea sind enam nägema. Kuulis väike käbi, kuidas hiigelkäbi oma hommikust õelutsemist alustas. Ja oja külmub ka kinni, nii et sul ei ole mingit võimalust oma sõbrale järele purjetada. Päeval tuli päike välja ja soojendas õhku nii palju, et sätendav hõbe ära sulas. Väike käbi sai nüüd ennast kuivatada. Ta vaatas igatsevalt oja poole. Mööda vett liuglevad puulehed nägid välja nagu väikesed värvilised paadid, mis olid läbimas oma ränduri teekonda. Järsku märkas väike käbi eemal hiilivat tuttavat kogu. Kass, mõtles ta peaaegu valjult.